Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Meitei ho jouseina neokhat ana seichen kit u hitin. Tichu tuni social media hoa jong chu ichan hamkhat na hi ahung viral in, mi tampin jong hitia chu social media eiho group ma jong hi mun jat chom chom a hi ahin thethang uvin. Hijeh a chu itiham khat na mi ahechen lou ahilou vaile ana lungboi, ana tahsan ho jong ana um thei ahijeh a chu, tuni a hi itahsan louna diuva ahilchetna neocha hin nei u hite ti chu, hung kinei a hichea Meitei hon ajousei u anga dih naipouve ti hi ihin sei diu ahin, janhi masa a jong chu amaho news tile hen media a news hoa jong min atahsan loi ahilou vaile Manipur mipin atahsan loi ho khat in jong hitia chu ajou jou ahin sei u chu imu diu ahin, ilamkai niu Moreh langa Tengnoupal District a kiman tenin statement abol tauve. Sepai ho henga hitihin aseiuve tia thudihlou tah a thu ahin phon uva hiche chu media a ahin thethang u ahin, hiche jeh a chu eiho langa media jat chom chom in jong tuni chan geiya jong chu nupi ho toh kitho a, sepai ho camp a lutna kimupi a, amani kamchang ngeiya hi itobang ham ti hi doh ding, a proof vetsah ding tia hi pan alauvin ahile sepai hon ana lutsah nom pouve ti ho jong chu imuvin, ahinla media alut theilou vanga chu nupi khenkhat galut uva agadoh nauva chu a inkoten jong ahepouvin, akiman tenin jong hiche tobang statement kapeh nau aumkhapoi tia jong chu aphotchetna ahin bol uve ti jong chu mu ahin, ahile tuni a hi itobang hung viral kit na ajou jou ahin sei kit u ham ti hi neocha aga veleu chun hichea gari ho hi imu diu ahin, hiche ho hi bulletproof ahin, hiche hi Manipur gamsunga ni nga sunga Manipur Police ho jah dinga hung lhung ding ahitai tia chu post ahin bol uvin, video khat toh ahin lhauvin ahile mi tampi eiho sunga jong hi mi tampi ana lhem lhaman uvin, ahinla hiche hi jou thu ahi ti chu itahsan louna diuva ihin sei diu ahin, phat masa a eiho langa social media khatna ti chu WhatsApp group dunga thal kikoi ho ahiloule thal AK tamtah hung kikoidoh ho ahin vetsah uvin, eipaova Meitei macha nang khoi chaganiko tia eipaova thu ahin sei a, achaina langa Meitei macha sak thu nang khoi chagani tia ahin seina chu Meitei hon ana kichat lheh jeng u ahin, hichea chu Arambai Tenggol a leader ho loiyin jong Kukiten 70,000 thal hoi tahtah ho ahung lhung thai ti chan geiya jong hi thu ana thethang u ahin, aban le social media eiho lang mama in bulldozer chung khatna touva akang bou akapdoh a, tank ahung lhung tai, Kukite tank ahung lhung tai tia ana seina jong chu ichan ham khatna ana kichat u ahin, hiche ho chu avet nauva ahile amaho jong hin tua hi propaganda jat chom chom kipodoh henlang, ahiloule Kukite lungthim hi kisuneo hen tia hi pan ahin lah dan deu ahin, tua jong hi hiche gari ho hi ahin vetsah uvin, hiche gari ho hi tua Manipur Commando hon ahin jah pan diu ahitai, ni nga sunga deliver hung kibol ding ahitai tia jong chu ana sei uve ti ahin, hijeh a chu tunia hi ihetchet theina diuva ihin sei diu ahi. Hiche gah veleu hen July 28, 2022 laiya Indian Army hon, Indian Army jah dinga hitia chu Tata Company ho toh contract sign ana bol pel u chu ahin. Hichea hi Indian Army ho hin ipi bola hiche ho hi angaichat u ham ti ahile tua hi Jammu and Kashmir langa jong hi Pakistan hon jong pan aha lah lheh jeng uvin, hiche keu chu hilouvin China hon jong i ati le India gamsung hi kasuboi thei in, i ati le pan kala thei dem tia hi amahon jong India suhboina dinga hi nasatah a pan alah u ahin. Hijeh a chu India in jong aphat chenga Jammu and Kashmir langa jong hi thingnoi hon attack abol jing jeh uva hi sepai tampi jong thi ahin, tukum sehseh a jong chu vel ijat ham khat hi Pakistan ten attack ahin bol uva, athingnoi ho hin sepai ijat ham khat jong athat uve ti ho jong chu imu u ahin. Hijeh a chu Jammu and Kashmir langa jah ding, hiche Ladakh langa jah dinga hi, hiche gari ho hi Tata Company ho toh hin kihouto uva, ahin sem diu, aban le Indian Army hon hiche gari ho hi ajah diu ahi tia post ana bol uva, news a jong nasatah a ana kisei ahin, hiche lim ho po chu tua hi Meitei ho hin ahin ladoh kit uvin, hiche hi Meitei commando hon ajah diu ahitai tia hi Kuki chate lhep lhuh ding ahilou ahile kichatsah ding tia hi pan ahin lauve ti ho jong hi mu ahin, hiche tohgonna noiya chu amaho hin tua hi eiho lhepna ahin neiuve ti ahin, hiche gave leu chun China hon jong nasatah a ahin suhboi jing jeh uva chu India ten hiche gari ajah diu, achunga LMG kifit ho jong hi, machine gun kifit ho jong hi 360 a kap theina, inop nopna langa hei jing theina gari khat ahi. Hiche tobang gari ho hi advance mong mong khat jong ahin, gari dinga chu bulletproof gari dinga chu advance ahin, hiche ho hi ana dei jeh uva chu tu chunga hi Meitei hon eiho lhepna ahin neiuve ti ahin, hichea jong hi gave leu chun imu diu ahin, Indian Army hon itobanga gari ajah diu ham ahilou ahile, hiche hi hoilai a kijang ding ham ti ho hi hoitah a hichea hi kijih ahin, Ladakh langa China ho toh ahilouleh Pakistan thingnoi hon nasatah a Jammu and Kashmir ahin chu jing jeh uva hi Indian Army ho a safe theina dinga hiche tobang gari ho hi kijang ding ahi tia ana post na ho chu tua hi Meitei hon eiho lhepna hi ahin neiuve ti ahin, hichea jong gave leu chun Tata Advanced System tia jong kijih in, amaho company hon hitia chu post ahin bolna ho tua hi Meitei hon ahin ladoh uva eiho lhepna ahin nei u ahi. Hichea hi gave leu chun amaho media mong mong hi tahsan thei khatcha umlou ahi, hiche jong hi fake ahi. Hijeh a chu hichea jong hi a logo ga kitah uvin, hiche a news min jong hi gave leu chun Facebook page mai mai ahi, hiche jong hi Facebook page a chu ana tahdoh uva, ni nga sunga 10 hung lhung ding ahi tia hi amaho hin Kuki chate lhepnan ahin neiuve ti ahi. Hijeh a chu itahsan lou diu ahi, thil hi ipi ham khat ahung kipost ahile eiho hin iboi kitna khat u chu adih ham, adih lou ham, ahilou ahile hiche thu hi forward thei ham, adang ho jong hetsah thei ham, hetsah thei lou ham ti don louva, ima don don uva ihin post ji teng uleh, eiho le eiho kilhepna tobang khat a hi ahung um jin ahithei ahile, hiche ho tobang imu uva ahile, adih ham, adih lou ham ti hi khol masau hitin, ahilou ahile hiche hin khol uvo ti ham khat a hi post ji leu hen pha ding ahin, amaho post bang bang a ihin post ji teng uleh amaho hi akipah jiu ahi, ajeh chu kalhem lha jou tai. Kuki chate hi kanop nop in kapei thei ti lang khat a hi akilah ji jeh uva chu, hiche ho hi vel bol dau hitin pil thei jo leu hen ti chu tunia kanam mite ho kahin tep nomna ahin, tunia jong hi amaho gamsunga MLA ho ni 15 apeh uva kihahselna aneisah u hi aphat u hi hung kichai tultul jeng ahitan, mi khenkhat chun asei ahile hichea MLA 15 kitepna apeh ho chun hiche ho hi ahin chohpeh u hinte ti chan geiya jong hi lunggel in anei uvin. Hi dehlou ahi, tuchan geiya hi a MLA hon jong imacha aboldoh naipouve. Ajeh chu eihon hoitah a amaho gamsung hi i um u ahin. Hichea hi thal hihen achang hijongle alahlut got uva ahile, eihon kium ahin, ahin pohlutna diu hi boi jiu ahin, hijeh a chu amahon jong imacha atoh theilou ahi. Ahinla a CM pau vang chu tu jingkah a chu Amit Shah toh kimuto dinga, center a kimuto dinga hi asol kit uve ti ahin. Hiche agachena a jong hi thil ijakai, geopolitical dungjuia hi ihin vetna ahile chun, India in tuletua hi Manipur gamsunga hi Kuki chate le Meitei ho a dinga hi border isempeh u ahitan, gamgi isempeh u ahitan, hoitah a line ikaipeh u ahitan, hiche line ikaipeh u hi, line ikaipeh jouva hi ipi bola aphondohna neilou ham ti ahile, eiho sanga demand masa Naga ho um ahi. Tua Manipur gamsunga Tangkhul ho ahin, Mao ho ahin, hiche Manipur Naga ho ti taute, Melong ho a dinga jong hi amahon ana thum masat u ahin, territory hi ana kithum masat u ahin, hijeh a chu eiho tunaicha a thum ho hi thakhat na kipe hen lang hile, asunga, Manipur sunga hi jat thum acheng e ti ahin, jat thum ho chu hetsau ahin, Kuki, Meitei, Naga ahin, hiche Naga ho thum hi ahin. Hiche thum ho hi, khat suhlunglhai a, ni suhlunglhai lou ding ti jong hi amaho dinga aboi aboi um ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hichea hi ni beh hi kilhem lha hen lang, kihoppeh le ti hi Indian government in jong tohgon anei jing ahin, Meitei ho lah a jong hi apil thei tahtah loi jong khenkhat hi ana um jiuvin, social media ho a jong hi ana ve leu chun, ahiloule talk show ho jong khu, khatvei vei le kivet da lheh jongle ana ve jiuvin lang, lunggel het theina ding ahiloule pansah theina dinga, amahon itobang strategy anei uvam, lunggel anei uvam, itobang plan anei uvam ti hetdoh theina dinga jong khu gave leu chun ihet thei jeng diu ahin, athusei uva kona khu koi pi lam, koi ngo lam ti ho khu kihethei soh kei ahin. Tuletua hi communal tah a thusei ho khu mingol ahi. Ahinla agam u hi keh hihen, Manipur hi akeh louna ding tia hi hoitah a panlang e tia pang ho khu ve leu chun tua peace sei ho hi, eiho ijolelna diu khat ahin. Ajeh chu peace akiti tengle thilpha ahin. Khat le khat kilungtoh tah a, ahiloule khat le khat kicham tah a chenkhom ding ti sei ho khu mipil ahi. Ahinla hiche ho khun hoitah a movement ahin nei uva ahile chun ilana diu khat um ahi. Isuhboi uva, Kukite tha chimit ding ahi, ahiloule Kukite suhboi ding ahi ti ho khu mingol ahi. Hiche ho khu eiho dinga advantage um kit ahi. Aboi sungse a chu eiho a dinga advantage um ahin, ahinla pil thei u hen lang, itiham khat a kichamna hin sem u hen lang, hung bohkhup u hen lang, imasang uva hung dilsu u hen lang, ngaidam hin thum u hen lang, kichamna hin sem leu eiho a dinga chu, tua i movement ijakai ho hi fail jeng theina um ahi. Ahinla hiche ho chu abol nom pouvin, hijeh a chu eiho dinga hi advantage um ahin, tu chunga a CM pau asol u jong hi hiche tobang type political demand hi ho hi, ahithei louna ding te, ahiloule agam keh louna ding te a hi, pan gala in thu gasei in tia hi anop ada asoldoh uva ahin, asoldoh nauva jong hi center vaihop dan hi Biren Singh in ahet ahi, ahinla amipi ho henga hi aseidoh ngam lou ahi. Hichea jong hi gave leu chun hiche ken kahin jih thu jong ahipon, Meitei ho mama in social media a amaho group ma akipost na ho ahin, amahon aseinau hi ipi ham iti ahile, Manipur gamsung hi center in mun thuma ahop goi ti hi chu keh thum a ahop goi. Hiche ahin hop ahile chun Meitei te vang ikichai tauve, ibon uva imacha ihi tapouve tia apost nau ahi. Hiche hi chu tu le tua central government in jong angaito pen le, eiho a ding seh seh a separate administration gangtah a ipedoh theilou nau jong hi hiche jeh hi ahi. Eiho ihin pedoh henlang hile, Naga te lunglhai lou ding, Meitei te jong lunglhai lou ding. Hijeh a chu ahithei ahile Manipur a hi territory chom chom a khentah ding ahi ahile, mun thum a khendoh a chu pha ahi. Ajeh chu eiho ihin pedoh henlang, eihon kinei tale, phat khat le Meitei le Naga hung boi kit ding. Hichea hi center in avetkol kit ngai ahin, hiche eiho iboi jouva hiche hung um kit ding, hiche ahung boi kit ding jongle akhen thotho ngai ahin, hijeh a chu central government hin i ati le mun thum a khatvei thutanna a hi abona akichai thei dem tia hi tohgon anei ahi ti jong hi het u ngai ahi. Hijeh a chu inlamkai ho ahilouleh, organization a, luboh jat chom chom in eiho sunga thu asei teng uleh mi ngaima ding ahilou ahile, tua Meitei ho tilouva hi adang dang in ihin phin jongle ilimsah lou diu ahi tia asei jina ho khu hiche jeh hi ahi ti hi ihet them na diuva neokhat kahin jaosah ahin, tuletua hi Meitei ho jong hi ahetna sasa uva kiphin u ahin, akichatna kichau ahi, ahinla Meitei le Kuki kiti hi idam sunga jong kicheng khom thei taponte. Hiche vang hi akeh mong mong ding ahi ti hi ahet u ahin, ahinla Naga te a dinga jong hi gam kikoidohsa aume ti hi ahet lou ahin, tua hi mi khenkhat in ahin heuvin, ahin hetdoh phat uva hiche tobang post ahin bol u ahin, hiche tobang post ahin bolna ho hi ivet na ahile chun alangkhat a hi lungset le umdoh u ahitai. Kuki te a dinga keh khat, Naga te a ding, aban le Meitei te a ding, hitia hi keh thum so ding ti hi central government tohgon ahi ti chu tunia het them na diuva ihin sei u ahin, hichea gari lim hung kipost a Meitei commando hon ajah ding ti jong hi jou thu ahi bouve, hiche tobang ho hi itahsan lou diu ahi tia ihet them na diuva tunia ahilchetna neocha ihin nei thei ho hiche chan chu ahin, jing teng le, video kit teng le katina, video kit teng le hin request nahin bol dan dungjuiuva, video chom, ti chu gamdang thu hin sei u hitin, international chungchang ho hin sei u hitin, ipi bola US in Iraq le Syria a attack abola bomb akheh ham, ipi jeh pen ham tia hi mi tampin nahin dong uvin, hiche het nom a um hin hilchen in tia jong hi, comment tampi nahin bol uvin, hiche chungchang hi next video teng le ihin bol diu ahi, ipi jeh a Syria le, Iraq nga hi US in attack abol jing ham, bomb tampi akheh khum ham ti hi tuni, a video kit teng le ihin sei diu ahi ti chu, ngah le lou helin ana ngah u hitin, hoitah a ihin sei diu, abailam thei pen, achom thei pen a ihin sei got diu ahi ti chu kahin tep nom kit nahiu. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.